Okay. A very good afternoon, one and all. Respected our chief guest, Sir Lalhimliana, BEO and DPC, cum DPC, Mamit Mizoram, and his lovely families. And respected our guest of honor, Sir Janamtu Chakma, Health Supervisor and former President, YCA, Rajib Nagar. And I respected all the special guests who are present here today on this auspicious occasion. So, sir, can you allow me to speak in my native language, because most of our community is Chakma, so that they can understand easily. Okay, thank you, sir. Te ecche 2023 Ingreji Student Annual Meet je Rajib Nagar MCSU branch-e ayojon gocche Miloni Holabot, jedukkun nahi chatro chatri hojpeye, mor bhei bon, ma bap, guardian, jedukkun nahi ibot puboi mai bon, ma bap, otaliyo hojpana rokto goro. Te ecche din ole tumi chatro une tomatte mane special din mone goriba. Mone no goriba ei program mane nach gan guribatte pala no jai. Central amar je MCSU ayojon do prottek bojor bagane ei Miloni Sobha ami mane jei. Thik sedokke dhoronor gurinei mane ei Rajib Nagar MCSU branch-eyo mane ayojon gocche. Otaliyo thai diyo mui. Dangu Santi Bikash President, Rajib Nagar branch-ot thai diyo mui, otaliyo mui hojpana rokto gorong. Te ei je annual meet-to mainly ole hi hom pala jai de ole chatro chatri amar je mujungedi jigun nahi sera obakkoi, taratte mane hi hom monobol, utsaho, mane hi hom barebatte ei je hi hom prottek zone bangene, prottek branch bangene hi hom ei program mane jai. Te mui aro idu Rajib Nagar 1 and 2 Village Council President Sir Ranjan Kumar Chakma, tar idu mui hi hom otaliyo dhonnobad janang, ar iyot jidukkun nahi adamai pralle Rajib Nagar 1, 2, Andarmanik, Konagottun mane bibhinno jagattun je tuo oye gini Miloni Sobhabo, hosto gutto gurinei rotte hei hom ai. Te tomaiyo mui mor sidurottun Aizawl MCSU pokke nei tomaiyo sidurottun arekbar hojpana gojor. Te mor ole, mor speech ole besibak hi hom motivation type hom diye. As a mui ekko chatro oi hom diye. Te amar hi hom, chatro, being a student, chatro jodi ole amar hi daitto, amar hi ham, mane main amar hi, uddesho amar hi? Jemon jum ham hoile, me tara mane hi hom uddesho ole dhan pedo, bhat pedo, gojje pedo, bekkani pedo. Te amar chatro gunor ole, amar ole main ole hi, amar ole amar lepora sigi subai ekdin somajot mane hi hom sera obongoi, ekdin somajot ami gom ham guribongoi, ekdin ami hi hom somajot elip guribongoi, jarotte jarotte ham guribongoi, ei uddesho gurinei ami hi hom sikkegan mane loi guri. Te sotte mui ekko Ingreji proverb, famous proverb hoi dinde, ekko dangor manuj hoi jede, je Swami Vivekananda, famous ekko scholar, ta hotte ekko soto satro une hi hom, ta suni paron diye, study gocche jodi hobor no pele diye. Te hoide, "Everything is easy when you are busy. Nothing is easy when you are lazy." Mane orthat bekkani jodi hammo ole, hammo habire ole, duk sojjo guri paide bekkani soja oi. Ar alsi ole, hono mane alsi, mane hono pot nei, hono mane hi hom jaga nei. Te sotte satro satri lok tomare mane hi hom motorottun mui siddigol hojpana mui gojang tomare. Ecche tun durune, ecche ole tomar din ole hub gom din, bhagyoban mone gorong tumi ai je MCSU Rajib Nagar branch-e je ayojon gocche tumi ai. Te tumi ecche tun durune monot plan guribade, iyo, tumi dole dale gurinei sikkegan tumi grohon guribo je Aizawl-ot mane onek satro agon. Bap ma une duk pang guri, lega pora do sigon guri mane hi hom sagor, mane father mane je idol bo, amar do mane hi hom besibak idu amar hi hom satro bode bap pora bode idol ba edokke. Te jigun nahi ekkena tenga poije bek sigune Delhi ba Mumbai ba hi hom jigun ekkan mane Bangalore, Bangalore ei somosto. Te amar ole mane hi hom ba satro bode hobor sang ole bap ma une hosto bitto gurinei mane hi hom tenga poije paredon. Se tengagun mane hi hom gunor lagette ekdin mane hi hom gunor hamot mane hi hom lage jebatte. Tumi se uddecche guri mane lega pora guribatte mui mo torobottun ektal mane hi hom aja ragilung. Te ei je hi hom ami NCSU bo amar central body age, amar central NCSU headquarter ole, central headquarter ole CADC under-e hoi ai. Te hi hom amar ei je protti bojor bane Rajendra Nagar-e ayojon gore. Te aro ami mone hotte je hi hom amar post-un hom diye amar dangu sir post-un mane hi hom te je kar bai hotte sen aro mo age. Andar mane hok mane hi hom NCSU branch ekko hi hom lage. Mere hi hom personally hi hom hub midu hom diye. Te mui aja ragem ba hi hom, aja ragem ba chesta guri Andarmani branch-o ami hi hom dadi madi gurinei approve guri dibo gurinei mui tomaidu ei aja mane thebo gurinei guri ai. Te ei poredi amar hi hom branch-ot hom ai, satro je hi hom idu Rajendra Nagarot ba amar ekko guri branch, Aizawl NCSU Aizawl mane ekko guri branch, ekmatro iye ole NCSU Aizawl branch-ot diye. Te mui mone gorong mujungedinot ama satro satri, hoite satro satri jidukkun nahi agon, mujungedinot ama loi ei je hi hom intellectual manuj aninei, resource person aninei, hi hom ei je advocate ba lawyer ba je hi hom gom gom mane hi hom podobi IAS, IPS, sigun aninei ami hi hom collaboration with branch mane jonei gurinei idu satro satri gunore school-unot mane hi hom eje ba public meeting organize gurinei ami hi hom career guidance counseling guribar chesta guribo. Mane hi hom tomaidu iben mane uddogan mane ekkan dalomotte hom ai. Te ami plan gocche hi hom Aizawl NCSU sore career guidance counseling, hi hom intellectual resource person ani gocche Rajendra Nagar, Burundi adamot, Burundi adaman number one mane hi hom school gocche career guidance counseling guri gocche. Te ditiyo ole Silchuri, ar titiyo ole Marpara. Ar mane hi hom se nomborot ole se district din nahi amar remote mane hi hom adam age. Ba hi hom jogajog nei babotte adam age ai, tarare hi hom ami suge duge ei je hi hom gom gom puriskar satro satri utsaho mono guri ami counseling guri dibo. Te ei je jai hok hi hom hub mane more mui otaliyo bhagyoban mui mone gorong, as a ekko jon mane hi hom mere je amar dangu Santi Bikash babu je Rajendra Nagar NCSU branch je mere se patto dibe, se loge mo song song acche jigun nahi ekko ta je patto dibe mui otaliyo toidu mane hi hom ektal dhonnobad janang. Te mujungedinot aro dol dol edokke mane hi hom sobon, satro gunor amar posobar gunor sobon mane hi hom degede aro bek mane dol ham guri jebak guri mone gorong. Te mui arekkan mane tomaidu adame prai hi hore mui request gurim di mo torobottun. Ei je NGO cholana te hub mane hi hom mane soja noi hoi ai. Te ei je hi hom NGO cholana bolte je tenga poije lagon hoi ai. Tenga poije lagon te baiddo plus aro hi hom mai murubbi, ei je hi hom intellectual person, tomar mane hi hom advice, mane hi guri golle adaman mane hi hom dol obo, hi guri golle somajjo dol obo. Te tumiyo mane hi hom ei je Rajendra Nagar branch, NCSU branch ore mane hi hom tumiyo tenga poije di digedi ba je hono di digedi tumi mono bola bo diba guri mui aja ragem. Te jahate mujungedinot aro tomaidu tang samne hotte gurinei amar satro satri, amar posaba, nagor nagor posaba gun ami hi hom poddo phulo, poddo phulo sek guri, phulo sek guri ami hi hom utponno guri paribo bili mui aja ragem. Te bekkune mane hi hom daitto iye, bekkune responsible, hi hom ekdin ami buro oi jebong goi. Ama mane, ama posaba mane lobak. Te tomare yo mane Hoj peye de gunore moddhe tomaro ekdin ei je ami je daitto ani guri jelloi, tomiyo ei hamani tomiyo ekdin bagot hoi jebeba. Sotte, mor hi hom, tomaidu September 25 telo, ei je se he NGO hamot mane hi hom, alsi gore hom de ai, no san, ham guribe no san hom de ai. Te tomare hom de ole, ini ole, ini ekkan mane hi hom, lega sigar sate sate mane hi hom, ekkan out, iben ekkan education hom de ai, iben sikke. Somajor proti ei je NGO hamot, je hono hamot, iben mane hi hom, sikke hom de ai, bana lega hole mane boyo lega hom de ai, boyo lega hole no hoi bana education. Education hoide all round development. Mane jekono digedi, te amar hi hom nach gan, amar hi hom bhasha bidire, amar horok bekkani milinei, amar hi hom, amar jatto proti, amar saj pojak, amar hi hom bhasha, amar horok, ibe hi hom ami tuli tulinei, dole guri mane hi hom, dole guri sinte bhabona gurinei hamot ana puribo, gom hamot ana puribo. Sotte mor di ego hoda ibe, aro hi hom mor di ego hoda jodi tebo paide hokke oi. Hi hom nijor nijor tumi sompodon nijor nijor tumi oro. Aja rage mora mujungedinot, mui thang hoda hom de ai. Mo mujungedinot, mo mujungedi aro jibe nahi president obo ba obakkoi. Tara mane ei gurinei ei gom sujug pele tomaidu, hi hom monobol ba hi hom, dol dol mane hoda parja gurinei mane hi hom, dega suno gurinei te gurinei mui aja rage. Te jandi hom de ai, mor arekbar hoilo na mor hi hoi kona bujei hom de ai. Rajen Nagar, ar Rajen Nagar NCSU branch ore, ar iyot Rajen Nagar Village Council mane jidukkun mane murubbi tumurubbi oyo, tubiyogi, te jidukkun mane hi hom satro satri tubiyogi, tomaidu mui ektal aro hi hom bor bojjona hoda. Te hi hom mor jodi hoda, hiju jodi thebo kaide bukti oi, tumi nijere nije songsodon guri jeba, mui mone gorong. Jai hok, ittu tumi mo hodagan mane hi hom buji dilung. Thank you. Thank you.